Ay, ito natin. Dagdagin mo, do. Dagdagin mo, do. Okay? Dagdagin mo. Saan mo? Okay. That's the right one right there. Asa ba? Yeah, boy. Real nigga, no fake nigga on the track. Keep it thuggin', keep it hood, only wearing black. Smoke good, only fruity stuff in my sack. Yeah. Ayoko po. Sige na, sa YouTube natin, lalagyan natin sa YouTube eh. Ilalagay natin sa YouTube. Tapos, Lagyan natin nga ng title.